I might start with an acknowledgement of country as people are filtering in. So my name's Ashley. I'm from Southeast Monash Legal Service. بله سلام علیکم. من مترجم هستم حامد صابری. خانم اشلی صحبت شروع کرد. نام اشلی است از دفتر Southeast Monash Legal Service. And I'll just acknowledge the traditional owners of the land that I'm on. I'm on the land of the Bunurong people of the Kulin Nation. And I acknowledge those people and the First Peoples and language groups across Victoria. Can you repeat the name of which people? Bunurong. بله میگه که من اول ادای احترام میکنم به صاحبان سنتی سرزمین، زمینی که ما در او هستیم به نام مربوط بشه به مردم بانران. I recognize that sovereignty was never ceded and this was and always will be Aboriginal land. من به این باور هستم که موضوع استقلال ملک هیچ وقت کامل نمیشه مگر اینکه ما به این نتیجه برسیم که سرزمین همیشه مربوط مردم بومی بوده و هست. And thank you everyone for joining us tonight on your, after work. Hopefully not everyone's too tired and ready to listen and learn something about our, difficult migration system in Australia. خب از همه تشکر میکنم که امشب در این جلسه حضور دارن. بعد از وقت آمدن، بعد از کار روزانه و امیدوار هستم که خسته نباشین و آماده باشین که صحبت‌ها رو گوش کنین و یک چیزهای یاد بگیرین و به ارتباط نظام مهاجرتی استرالیا که یک نظام بسیار سخت است. This is a project from Southeast Monash Legal Service, but most significantly the Human Rights Law Centre. We're both community legal centres that operate in Australia, helping people with their legal problems and helping try to change unfair laws. خب این پروژه توسط دفتری به نام Southeast Monash Legal Service انجام میشه و همچنین یک سازمان دیگه به نام مرکز حقوق بشر یا قوانین مربوط به حقوق بشر. هر دوی سازمان مؤسسات حقوقی اجتماعی هستند و ما راجع به مشکلات حقوقی به مردم کمک میکنیم و کوشش میکنیم که قانون‌هایی که غیر منصفانه باشه تغییر کنه. I'm going to finish up my introduction and introduce Sabi Masuri, who's going to share a little bit about his idea of the impact of this issue on community. بله من دیگه صحبت‌های مقدماتی رو ختم میکنم و معرفی میکنم آقای سابی مزوری را که راجع به همین موضوع و تأثیری بر جامعه میخوان صحبت بکنیم. Thank you, Ashley. I will, and thanks, Hamid. I will continue by speaking in Dari so everyone can understand. سلام و احترامات برای همه دوستانی که در این جلسه اشتراک کردن. طوری که اینا گفتن نام سابی مزوری است و از ما دعوت شده بود که در ارتباط به تأخیر ویزای خانوادگی یا ویزای فامیلی در اجتماع ما صحبت کنیم. طوری که همه دوستا میفهمن یکی از مشکلات عمده جامعه ما شما تأخیر در پروسس ویزای خانواده بوده و خصوصا کسایی که قبلا از طریق کشتی آمده بودن و دولت و وزارت مهاجرت پرونده پروسس ویزای فامیلی از اینا را به تأخیر انداخته بود. ما اول تشکر میکنم از Human Rights Law Center، مرکز حقوق بشر حقوقی، خانم سلمتی و دیگه همکارانشان و از مرکز Southeast Monash Legal Center که این جلسه را برگزار کردن، خانم اشلی و دیگر همکارانشان تا به اعضای جامعه ما شما بتانن در ارتباط به این که اگر هنوز هم ویزای فامیلی از اینا کارشان تمام نشده، اینا ابراز آمادگی کردن که بعد از این جلسات بعدی هم برگزار میشه
یک جلسه در تاریخ 19 جولای در دندینانگ و یک جلسه دیگر در تاریخ 24 جولای در منطقه بریک حضوری برگزار میشه و اینا ابراز آمادگی کردن که کسایی که هنوز هم ویزای فامیلیشان پروسس نشده و مشکلات وجود داره و فامیلایشان نامده در اون قسمت امرایشان همکاری کنه تا دولت بتانه بالای دولت فشار بیاید تا ویزای فامیلی آنها را هر چه زودتر کارش به اتمام برسانه و فامیلایشان هر چه زودتر بیاین در استرالیا و با اونا یک جای شوند. دیگه معلومات که چگونه ای کار اینا انجام میتن و افراد چگونه میتونن با اینا بعدا در تماس شوند و در جلسه بعدی حضور پیدا کنن، خود اینا در جریان جلسه معلوماتی با شما صحبت خواهد کرد. طوری که در اول گفتم ما از ما دعوت شده بود و که تا در ارتباط با دیگه اعضای کمیونیتی هم صحبت شود. دیگه از همه دوستایی که در این جلسه حضور دارن و خصوصا کسایی که دیگه که در این جلسه حضور ندارن، بعدا شما میتونین معلومات با اونا شریک بسازید تا اونا هم بتونن با اینا در تماس شون و از کمک ها و مساعدت های این دفاتر استفاده کنن. من شناخت خیلی خوب از این دو دفتر دارم، از وکیلایی که در اینجا حضور دارن. اینا افراد برجسته هستن و توانا هستن و میتوانن شما را در قسمت مشکلات پروسس ویزای فامیلی شما همکاری کنن. دیگه زیاد وقت شما را نمیگیرم، وقت پس به اینا میتونم که در مورد کارشان و در مورد ای که شما را چگونه میتونن کمک کنه صحبت کنن. تشکر و وقتتان خوش. Thanks, Sanmati and Ashley. I've concluded my section, and I don't think we need to interpret that for you. So, as I've briefed you previously, I spoke about that. Thank you. Thanks, Sabi. Now we're going to go over to Sanmati, who's going to be talking a little bit about today's agenda. Hi, everybody. My name's Sanmati. I'm the managing lawyer at the Human Rights Law Centre. I can only see one face on the little screen. Can you let me know that you can hear me okay? ولی نام سلام، نام سلمتی است، از وکیلای امی مرکز حقوق بشر هستم. یک چهره من فقط در تصویر میبینم. آیا گفتم میتونم که آواز مرا صحیح شنیده میتونیم؟ Hamid, you can hear me, obviously. One person can hear me. Yeah, okay. Okay, so I'm going to give you just a brief overview about us, the Human Rights Law Centre, who are interested in helping people with these cases concerning family visa delays. I'm going to tell you a little bit about what we're talking about tonight, and then I'm going to tell you a little bit about what next steps we can help you take if you are affected by delays in your family visa application. خب من به طور خلاصه اول راجع به همین سازمان خودمان که به نام مرکز حقوق بشر صحبت میکنم و این که چرا ما علاقمند هستیم که این موضوع را پیگیری کنیم. راجع به همین موضوعی که تأخیر بررسی ویزاهای فامیلی چی موضوعش و مشکلش چی است و اینکه در قدم دیگه ما چی کارهایی باید بکنیم، در این باره من میخوام که همراهتون صحبت کنم. So just before we start, I wanted to just clarify what we're going to be talking about tonight. So we're going to be talking about the delay in family stream applications. So that means partner or child visa applications. We're not going to be talking about delays in humanitarian applications or citizenship applications, even though we know that they are also very important. So our focus here tonight is on family visa applications, partner or child. اول من خواستم که یک موضوع در اول واضح بسازم که امشب درباره چی ما گپ میزنیم. درباره تأخیر در بررسی درخواست‌های ویزای کاتگوری خانواده یا فامیل است که شامل شریک زندگی و کودکان میشه. یعنی راجع به تأخیر در درخواست بررسی‌های ویزای بشردوستانه یا تابعیت صحبت نمی‌کنیم، ولو که اونا هم فوق‌العاده مهم هستند، اما صحبت اصلی ما امشب راجع به کاتگوری ویزای خانواده است که شامل شریک زندگی و کودکان میشه. So I'm going to talk firstly a little bit about why
these applications are taking so long in particular for Afghan families, some of the changes that immigration has said that it's made to make things better, and whether or not they're actually making things better, and then what you and your family can do if you are affected by these delays and how we can help you in that process. اول من میخوام که بگم که چرا اصلا دلیل از اینکه بررسی ویزای قطار خود چرا خواستن برای می فامیلای افغانی دلیلش چی است و دوم بعضی تغییراتی که دولت ادعا میکنه که تغییرات وضعیت بهتر میسازه کدام است و اصلا بفهمید که از راستی وضعیت بهتر میسازه این تغییرات یا نه و دیگه که اگر خودتان و فامیلتان اگر که مثلا به خاطر همین تأخیر ویزاها دچار مشکل شدن ما چی کمک کنیم میتونیم در این باره صحبت کنیم. Okay, so I think we'll go to the next slide, Adil. Okay, so let me talk a little bit about what is the problem. I think everyone on the line knows what the problem is, but let me describe it. So everyone we know has the right to be with their family. That's a moral right, but it's also a legal right under international law. Families belong together and international law says that governments cannot keep them apart. خب اول راجع به اینکه مشکل چی است صحبت میکنیم. من فکر میکنم خب همه میفهمیم مشکل چی است اما من میخوام امیر واضح براتون تشریح کنم. ما به این باور هستیم که همه حق دارن که همراه فامیل خود یک جای باشن. هم از نگاه اخلاقی یک موضوع اخلاقی است و هم از نگاه حقوق بین الملل حق انسان است که همراه اعضای خانواده خود یک جای باشه و دولت نمیتونه که اعضای یک فامیل از یک دیگه دور نگاه کنه. But despite that, the Australian government over the past 10 years has made a series of deliberate choices about keeping refugee families apart in order to punish people and in order to delay their applications to be reunited, to send a lesson to others. اما با واسطه از این که این خود یک حق مسلم است اما دولت استرالیا در 10 سال گذشته به طور عامیدانه و جدی کوشش کرده که فامیل ها را از یکدیگر اعضای فامیل از یکدیگر دور نگاه کنه به خاطر از اینکه میخواست که یک تعداد نفرها را مجازات کنه یا جزایی بده یعنی که میخواست که امی پروسه امی ویزاها را بسیار طول داده که یک درس عبرت برای دیگر نفرها شود. So up until last year that discrimination was official, it was part of the law. There was a direction that said that the family visa applications sponsored by people who came by boat and were not citizens would be given the lowest priority. That's what the law officially said until last year. تا امی پارسال امی چیزی که ما گفتیم یک قانون رسمی بود یعنی در هدایتی که رسما وزیر داده بود برای وزارت خانه رسما نوشته بود که فامیلایی را که توسط کسایی اسپانسر میشه که اینجا در کشتی آمدن و هنوز تابعیت خود نگرفتن از نگاه اولویت کاری در نوبت آخر باید باشه یعنی یک قانون رسمی بود. But in addition to that official discrimination that's part of the law, there are also all sorts of informal procedures at the level of the Department of Immigration that's meant that refugee families have waited the longest of any families to be reunited. بر علاوه این تبعیض رسمی که جمله قانون بود در دیگر پروسیجرهای وزارت داخله هم اگر ببینن به طور غیر رسمی بازم یک کارایی میشد که نتیجه از اون می بود که فامیل کسایی که به حیث پناهنده آمدن بسیار وقت زیاد طول میخورد که کارای شود. So from October last year, the government statistics show that there were nearly 40,000 offshore partner visa applications still pending. So 40,000 people waiting for visas. تا اکتبر پارسال آمار و ارقامی که خود دولت استرالیا اعلام کرده بود نشان میداد که تقریباً 40,000 نفر از کسایی که در خارج استرالیا هستند و دمی گروپ هستند یعنی فامیل افراد پناهنده هستند منتظر بودند که درخواست ویزای اینا نهایی شود. تقریباً 40,000 نفر. When we look at the Migration Act, the migration laws in Australia, they don't specify, they don't list a particular time within which a decision must be made on a visa application. There is no specific number of days or anything like that prescribed, but yet the law clearly says that any application that's made to the Department of Immigration must be decided in a reasonable time. اگر شما قانون مهاجرتی استرالیا را ببینید در اون قانون کدام چیزی نوشته نکرده که یک درخواست ویزا در چه وقت باید فیصله شود. نه نوشته نکرده که در یک چند روز
یا در چند ماه باید فیصله شود. اما این نوشته کرده که هر درخواست را باید همون مدتی که تا وقت در بر میگیره که فیصله شود باید معقول و منطقی باشه. So where people are waiting 4, 5, 6, up to 10 years for a simple application to be decided, that is clearly not a reasonable time. اگر که یک نفر یا فامیل 4 سال، 5 سال، 6 سال یا 10 سال در انتظار میمانند یک درخواست بسیار عادی اینا فیصله شود، خب واضحاً که یک معقول یا منطقی نیست. So this all tells us a few things: that there is a level of official discrimination in law and policy against refugee families, and also that the Department of Immigration is not doing its job properly. خواهی بر ما همین نشان میده که اول خواهی تا یک اندازه یک تبعیض رسمی است و تبعیض سر فامیل های افراد پناهنده که در قانون اسمی که گفتم آمده، و دیگه ای که وزارت مهاجرت یا وزارت داخله همون کار یا وظیفه خود به طور یعنی درست انجام نمیده. Okay, so Idil, I'll just go to the next slide. So these problems I've described affect refugee families across the board, but they affect families from Afghanistan the worst of any families. این تصامیمی که من پیشتر گفتم تصامیم دولت سر همه فامیل های پناهنده تاثیر کرده، خاصتا از همه کرده وضعیت خرابتر درباره فامیل های کسایی که از افغانستان هستند. So that again, the department statistics tell us that the average, the median, which is the middle, the average waiting time for a family from Afghanistan for a family stream visa is 40 months, but that applications for people from the UK are processed in 5 months. باز هم آمار دولت است که میگه که به طور اوسط یک فامیلی که از افغانستان باشه برای از اینکه درخواست ویزا در کاتگوری ویزای خانواده بررسی شود به طور اوسط 40 ماه وقت در بر میگیره. اما یک فامیلی که مثلا از پادشاهی متحد یا یوکی باشه، انگلستان یا یوکی باشه، تقریبا 5 ماه در بر میگیره. So why is this happening to families from Afghanistan in particular? I've already talked to you about one of the reasons, which is that until last year, there was a law or a direction which overtly discriminated against people who were sponsored by family members who came by boat and did not have citizenship. اما چرا خواستن سر افغانای وضعیت است؟ یک دلیل شما پیشتر گفتیم که تا همین پارسال یک قانون یا هدایت رسمی بود که به طور واضح سر کسایی که توسط یک نفری اسپانسر میشد که در کشتی آمده و تابعیت نداشت یک تبعیض آشکار سر از او اعمال میکرد. But that's not the only reason. As well as that, the government has taken a particularly rigid, a particularly inflexible position when it comes to certain requirements that affect families from Afghanistan. For example, the Immigration Department insists on particular evidence of identity, particular evidence of character, and health tests being undertaken when that has become virtually impossible for families from Afghanistan because of what they've gone through. خب این خود یک دلیل است، اما این یگانه دلیل نیست. یک دلیل دیگه شمی است که دولت استرالیا یک رویه بسیار جدی، یک رویه‌ای که اجده او کدام نرمی یا کدام تغییر نیست راجع به امی که کدام اسناد ضرورت است برای امی درخواست‌ها این رویه را پیش کرده و این خاصتاً سر فامیل های تاثیر میکنه که از افغانستان است. مثلا راجع به که کدام اسناد شناسایی را روان کنین، کدام اسنادی که مربوط به کاراکتر یا شخصیت است روان کنین، درباره معاینات صحی مثلا چی کارهایی باید بکنین، یک چیزایی که برای یک فامیل افغان نظر به تحولاتی که سر از اونها آمده تقریبا غیر ممکن است. On top of that, these visa applications for people from Afghanistan were processed by one particular office of the Department of Immigration in Dubai. That office had a very strong reputation for taking a very long time with applications, not understanding particular evidence, sometimes outright losing applications altogether so that the processing was delayed while the application was found again. So the office was totally dysfunctional.
یک دلیل دیگه هم هست که همین دوسیه هایی که مربوط به مردم افغانستان میشه توسط فقط یک شعبه یا یک دفتر بررسی میشه که در دبی است. دفتری که در دبی است دیگه کلگی میفهمند که اول خود کارا رو بسیار زیاد طول میده. دوم باز وقت اصلا بازی اسناد و شواهد اصلا درک نمیکنن که چی است و باز وقت بخی همون دوسیه از پیش گم میشه تا اینکه اون دوسیه پیدا شه باز جریان بفته بسیار وقت در بر میگیره. مقصد اینه که همون کارهای خود هیچ صحیح پیش نمیبرن همون دفتر دبی. So all of these factors conspired, all of these factors came together to mean that the delays experienced by families from Afghanistan were the worst of any delays. به خاطر همین دلایلی که ما پیشتر گفتیم همین است که آنقدر که دوسیه‌های فامیلای مردم افغانستان طال خورده یعنی دیگه دوسیه‌ها به اون قدر طال نخورده زیادتر مشکل همین سر فامیلای افغانستان است. Okay, Idil, I'll go to the next slide. Okay, so for many, many years, families from Afghanistan through leaders, people like Hamid, people like Sabi have been complaining about these problems to the government and to the Department of Immigration and saying that families are waiting too long. And so this government has has made certain changes saying that they are improving the situation. And I'm going to talk about those changes. دیگه چندین سالا میشه که نماینده‌های اجتماع مثلا کسایی مثل آقای سبی مزوری همراه دولت صحبت کردن شکایت کردن که همین دوسیه‌های فامیلا از افغانستان که بسیار زیاد طال میخوره و از این خاطر دولت بعضی تغییرات آورده کلی راجع به همین تغییرات صحبت میکنیم. دولت میگه که همین تغییرات وضعیت بهتر میسازه. So one important change is that at the end of last year, the government abolished or removed this official direction number 80, according to which families who were sponsored by people who came by boat had the lowest priority. That's no longer the law. یکی از همه تغییرات مهم همی است که در آخر سال گذشته بود که همین قانون رسمیت داشت یا به نام هدایت نمبر 80 بود که می گفت که کسایی که یک نفر رو اسپانسر میکنه که در کشتی آمده و تابعیت نداره او در نوبت آخر باشه امیر بیخی ختم کرد یعنی دیگه همچین قانون دیگه وجود نداره. The result of that is that the tens of thousands of applications that were not being processed by the Department of Immigration because they were given the lowest priority now have to be processed again. But then that begs the question, where are the people? Where are the resources to process those visa applications? و نتیجه همین شد که حال ده ها هزار درخواستی که تابال بررسی نشد به خاطر از اینکه نوبت آخر بود اینا باید بررسی شد. اما گپ است که خود کی اینا رو بررسی کنه؟ اما کارمند یا اما منابعی که بتونه همین کار بکنه در کجاست؟ Another development is that because of all of the terrible things that were happening in the Dubai office, last year the Immigration Department established a new processing team called the Middle East Specialist Processing Team based here in Australia, and it brought back to Australia all of the visa applications that had previously been sitting in Dubai to process them here as a matter of urgency. یک تغییر دیگه هم است که باز هم پارسال با در نظر داشته همین مشکلات عجیب و غریبی که در دفتر دبی بود بالاخره اینا این کار کردن که یک مرکز دیگر به نام مرکز خاص برای درخواستی های شرق میانه در استرالیا جور کردن به این معنا که همه درخواست های ویزا که قبلا در دبی میرفت حالی در استرالیا بررسی میشه و به طور عاجل. The Middle East Offshore Complex team that's been established here in Australia is processing visa applications, but it has only managed to process a few thousand, whereas there are tens of thousands of applications pending. این مرکز همین مرکزی که گفتیم برای دوسیه‌های مبلغ شرق میانه در استرالیا جور شده ولی این درخواست‌ها رو بررسی کرده اما تا حال یک چند هزار درخواست بررسی شده در حالی که ده ها هزار درخواست منتظر است. Okay. And the last development is that everyone would have heard about, that earlier this year, the government announced that it was going to allow 19,000 people who held temporary protection visas or safe haven enterprise visas to transition to permanent residency. That, of course, means that those people are going to be eligible to sponsor their families for partner visas or child visas in the future.
و یک تغییر آخرم که من فکر میکنم که همه‌تان شاید شنیدین هم است که در اولای امسال بود که دولت اعلام کرد که تقریبا 19,000 نفری که در ویزاهای پناهندگی موقت TPV و یا در ویزاهای پناهگاه هم شف بوده، اینا هم میتونن برای ویزای دائم درخواست بدن. خب اگر که اینا ویزای دائم برشان داده شود، طبعا اینا هم استحقاق دارن که در آینده همین شریک زندگیشان یا کودکان خود اسپانسر رو. So what all of this means in practice is that the government is saying that it is making changes, and on one view, it is making good changes in a positive direction, but the result is still the same, that there are many, many thousands of people applying for visas for their family members and not enough visa places and not enough people to process those applications, leading to delay. خب ماناش هم است که در عمل بله دولت میگه که خب ما تغییرات آوردیم و خب اگر میتونیم ببینیم تغییرات خوب است، در یک مسیر مثبت تغییرات میره، اما نتیجهش عین چیز هستن. به خاطر از اینکه هنوز هم هزاران نفر منتظر هستن، به خاطر از اینکه کارمند کافی نداره که همین هزاران درخواست بررسی کنه و ویزاهای کافی نیست، طبعا باز هم نتیجه میسته که بررسی درخواست ویزاها تار میخوره. Okay. So Idil, next slide. Okay. So far I've been telling you about the problem. Now I'm going to tell you a little bit about the solution, which we are here to help with. خب تا بال ما درباره مشکلات صحبت کردیم. الان میخوایم که کم کم راجع به راه حل ها هم صحبت کنیم و هدف ما هم است که خودتان کمک کنیم. Like I said before, it's not legal for the government to just delay a visa application as long as it chooses. The law is clear that visa applications have to be decided within a reasonable time. و پیشترم برای شما گفتیم که این یک چیز قانونی نیست که دولت درخواست بررسی یک ویزا را بگه که من هر چقدر که دلم درخواستی را تال میتونم. نه، در قانون واضح نوشته شده که بررسی درخواست ویزا باید در یک چوکات زمانی منطقی صورت بگیرد. It might be possible to take legal action supported by lawyers, us and Springvale Monash Legal Service in your case, if you've been waiting for more than 2 years, if you've given immigration all the documents they asked for, and if immigration asked you for information, you've responded, but you still haven't heard anything. یک امکان از این هست که شما یعنی که از نگاه حقوقی همین دعوا کنین همین موضوع امرای دولت، البته با کمک وکیلای مثل دفتر ما و همچنین دفتر ساوث موناش لیگال سرویس. اگر که از 2 سال زیادتر در انتظار جواب هستین و همه اسنادایی که از شما خواسته اداره مواجهت برش دادین، همه معلوماتی که براتون روان کرده شما جوابش دادین، هنوز هم منتظر هستین، این امکان داره. In other words, you might have a basis for legal action if you've made a valid application and the delay is not your fault. The delay is because immigration simply hasn't looked at your application. معنای میگم است که اگر که شما یک درخواست ویزا که یک درخواست اعتبار داره او را برای اداره مهاجرت دادین، اما بررسی درخواست ویزا تال خورده و این گناه شما نیست، این تقصیر دولت است که اصلا دوسیه را شاید ندیده، ممکنه به اساس همین موضوع بتونین که عریضه کنین یا دعوا کنین، دعوای حقوقی بکنین. If you are in this position, we're here to help you. We're here to stand by you, and we're here to assist bringing court cases if that is what you want to do to bring your family to safety. And my colleague Josie, who's going to talk after me, is going to talk a little bit about how we can help with the first steps in that direction. خب اگر که خودتان در این وضعیت هستین، ما میتونیم براتون کمک بکنیم، یعنی ما در کنار شما ایستاد هستیم. مقصد ما این است که ما دولت را به محکمه کش میکنیم، یک اثرش عریضه میکنیم. یعنی اگر که شما همه کارا رو کردین که فامیل خود به یک جای محفوظ بیارین، همه اسنادا هم دادین، همه کار شده، اما دولت به اسم تال داده، ما در این باره میتونیم کمک کنیم. همکار ما جوسی که بعد از ما گپ میزنه درباره از اینکه در قدم اول چیکار باید شود صحبت میکنه. Okay. So Idil, next slide. Okay. So when I'm talking about legal action, we're talking about bringing cases in the Federal Circuit and Family Court of Australia, which is the lowest court in the court hierarchy. It's they're simple applications there at the bottom of the court hierarchy.
خب من وقتی که میگم اقدام حقوقی که دولت به محکمه کش میکنیم راجع به میسته که ما یک درخواست را برای محکمه فدرال و خانواده که از نگاه نظام عدلی استرالیا پایین ترین اهمیت در بین محاکم داره، یک عریضه را به این محکمه پیش میکنیم. We can help you to prepare and file those applications. They are simple, I suppose, for lawyers. ما بر شما کمک میکنیم که همین عریضه را آماده کنین و این عریضه را برای محکمه بتین که یک پروسه آسان داره برای وکیل. Our argument in those cases is going to be perfectly simple. It's going to be that the law requires visa applications to be decided in a reasonable time, and that several years of waiting for no reason is not a reasonable time. دعوای ما بسیار یک گپ ساده و آسان است. دعوای ما هم است که قانون استرالیا میگه که درخواست‌های ویزا باید در مدت وقت منطقی بررسی شود. چندین سال وقتی کدام دلیل دیگر نیست، کدام بهانه نیست، چندین سال تال دادن این منطقی نیست. It's important to remember that the court does not have the power to grant a visa. So if you were to be successful in that court action, the court would simply order that a decision be made without further delay on your family member's visa application. They wouldn't give you the visa, but they'd order a decision be made. یک گپ بسیار مهم است به یاد ما شما باشه که محکمه این صلاحیت نداره که برای کسی ویزا بده. اگر که در این دعوا شما برنده شوین، محکمه میتونه یک امر بده سر اداره مهاجرت که بگه که همین دوسیه را باید بدون کدام تأخیر دیگه باید فیصله بکنید. یعنی میگه که همین درخواست ویزای خانواده باید بدون تأخیر فیصله شه، اما محکمه نمیتونه برای شما ویزا بده. If you were not successful in your court case, that would not mean that the application was refused. That would simply mean that the court didn't accept that the delay had been unreasonable. Of course, we would hope to run your case in such a way that you did not lose, but even if you did lose, the result would not be the refusal of the application. اگر هم که در این دعوا شما کامیاب نشین، به این معنا نیست که درخواست ویزای شما رد میشه. فقط به این معنا است که محکمه امی گپ قبول نمیکنه که امی تأخیر غیر منطقی بوده. ما خب امیدوار هستیم که دوسیه شما را قسمی آماده بسازیم که در اینجا امی قبول شود گپتان. اما اگرم که گپ یا ادعای شما قبول نشد، به این معنا نیست که درخواست فامیل شما برای ویزا رد شده. It's important to know that going to court does not have to cost you money. The Human Rights Law Centre and other law firms will do this work for you for free. Our job is to work on cases where there is a public interest. There is clearly a public interest in thousands of people being separated from their families for years. خب یک گپ مهم هم است که وقتی شما به محکمه میرین به این معنا نیست که حتما باید که فیس بتین یا پول بتین. همین دفتر ما که به نام مرکز حقوق بشر است و دیگر مراکز حقوقی ما به طور مجانی کار میکنیم. یعنی وقتی که ما میفهمیم که یک موضوعی است که به فایده عمومی مردم است، ما مجانی در مو کار پیش میبریم و بسیار یک گپ واضح است که وقتی که هزاران فامیل منتظر همین ویزا هستند و کاراشان تال خورده، وقتی که ما یک اقدامی بکنیم به این ارتباط، این به فایده عموم است. If this is something that affects you or your family, we would like to stay in touch, and we're here to assist you. This is, I hope, the first time that we will see you. If you have more questions after today and we haven't managed to answer your questions in this session, we have 2 more sessions in person. So the first is on the 19th of July in Dandenong. Please come. We'll be there to answer your questions in person. And then again on the 24th of July, we're in Berwick. So please stay in touch with us. And if we do not answer your questions today, you have more questions, please drop in and see us at those sessions. خب اگر که همین گپایی که ما گفتیم سر خودتان و فامیلتان تاثیر داره، یعنی درخواست‌های فامیل شما به این قسم تال خورده، لطفاً همراه ما به تماس باشین. ما هدف ما میست که براتون کمک بکنیم. خب امروز خود جلسه اول است. اگر سوالایی دارین که سوالای شما امروز جواب داده نشده، ما 2 جلسه دیگه هم داریم که به شکل حضوری برگزار میکنیم. یکی به تاریخ 19 جولای است در دندینونگ. لطفاً در اون جلسه بیاین
به شکل حضوری سوالای خود پرسان کنید، ما جواب میتیم. جلسه دیگه 24 جولای است در بریک و در اونجا هم به شکل حضوری همراهتون می باشیم. لطفاً همراه ما به تماس باشین و در اون جلسه بیاین و سوالات خود پرسان کنید. Okay, so with that, I'm going to hand over to my colleague Josie, and I hope I see there are 56 people on the line. I hope I see 56 families on the 19th or the 24th. ما دیگه گپی ندارم، گپار دیگر به همکار من جوسی پیش میبره و من میبینم که 56 نفر فعلا در این گپای ما گوش میکنن. امیدوار هستیم که به تاریخ 19 و به تاریخ 24 56 فامیل ببینیم. Thank you, Sanmati, and good evening, everyone. I now would like to speak to you all to give you, firstly, a bit of an example of what this sort of legal action looks like in practice. اینا گفتن اول از همکار خود تشکر کردن و دیگه وقت همه‌تان بخیر که تشکر که آمدین در این جلسه. اول میخوام براتون یک مثال بگویم که از نگاه عملی همین که ما میگیم یک اقدام حقوقی میکنیم این چه رقم است. So last year, the Human Rights Law Centre supported a family to take exactly this kind of legal action that we are talking about. So our client, Abdullah, had lived in Australia since 2012 when he fled from Afghanistan. So he had permanent protection here in Australia. همین پارسال بود که دفتر ما که مرکز حقوق بشر است دقیقاً همین موضوع به ارتباط همین موضوع یک فامیل کمک کرد، یعنی یک به ارتباط اقدام حقوقی مربوط فامیل عبدالله میشد. عبدالله از سال 2012 به استرالیا آمد، یعنی بازی که از افغانستان گریختن به اینجا آمدن و برای اینا ویزای تحفظی دائم دادن. So Abdullah sponsored his wife and their children to come to Australia. They submitted that visa application in 2017. عبدالله خانم و اولادای خود اسپانسر کرد که با استرالیا بیا و این درخواست در سال 2017 برای دولت جمع کرد. But more than 4 years later, they were still waiting for that visa with no answer from immigration and no progress had been made on the processing of that visa application at all. اما متاسفانه که 4 سال که تیر شد هنوز هم اینا منتظر بودن، هیچ جوابی از اداره مهاجرت دریافت نکردن به ارتباط همین پروسه یا بررسی درخواستشان. هیچ کدام پیشرفت نشد. Now, Abdullah and his family had provided all of the documents that they were supposed to provide to support the visa application. They were emailing and calling the Department of Immigration all the time, asking for an update, but they never got any news. عبدالله و فامیلشان همه اسنادی را که به ارتباط درخواست ویزا طلب کرده بودن روان کردن برای اداره مهاجرت و همیشه برای اداره مهاجرت ایمیل میکردن، تلفن میکردن که یک خبر احوال بر ما بدین، اما هیچ کدام خبر احوال بر شما. And so the Human Rights Law Centre helped this family to start a case in the Federal Circuit Court, and we asked the court to hear that case urgently, as quickly as the court could accommodate it. و مرکز حقوق بشر که ما هستیم همین فامیل عبدالله را کمک کردن که یک عریضه به محکمه فدرال یا فدرال سرکیت کورت پیش کردن و ما از محکمه درخواست کردیم که همین موضوع را به طور عاجل بررسی کنیم. Now, very soon after we started that legal action, the Department of Immigration finally started paying attention to this visa application. They contacted the family and asked them to undertake medical checks and to provide updated information and documents. So it was clear that the processing of this visa application finally had actually begun. بسیار زود بعد از اینکه ما همین موضوع را به محکمه پیش کردیم، وزارت مهاجرت بالاخره توجه کرد به این موضوع، همراه فامیل به تماس شد و اونا را گفت که بعد معاینات دکتری باید برن و بعضی معلومات و اسناد دیگر از اونا خواست. یعنی به طور واضح فهمیده میشد که همین پروسه یا بررسی درخواست ویزا شروع شد. But we kept going with the court case, and then just 2 weeks before the court hearing was due to happen,
the government conceded the case, which means the government accepted that if the case did go ahead and if there was a hearing, the government knew that they would lose. و مگر ما این موضوع را اعلام نکردیم، همین عریضه محکمه را دوام دادیم و فقط 2 هفته پیش از اینکه همین جلسه استماع بود، بالاخره دولت اشتباه خود قبول کرد، یعنی قبول کرد که اگر جلسه استماع برگزار شود در اونجا میبازه یا بازنده است. And very shortly after that, immigration granted the partner visa to Fatima and the children, and they were able to finally travel to Australia and be reunited with Abdullah in Adelaide. و بسیار زود بعد از همین موضوع بود که ویزه اینا برشان دادن، خانم فاطمه و اولادار ویزه دادن بالاخره و اینا آمدن در استرالیا همراه عبدالله یک جا شد. And so in the end, these clients didn't have to finish the court case. It was just the act of taking the government to court, which actually prompted immigration to get moving with this visa application. یعنی حتی همین موضوع فیصله نشد در محکمه، یعنی فقط اینا یک عریضه را برای محکمه پیش کردن، عریضه سر دولت، و همین سبب شد که دولت هم خود یک تکان بده و همین بررسی ویزه را شروع کنه. Idil, if we could move to the next slide, please. Thank you. Now, not everyone will have the same outcome as that family did. Everyone's situation is different, and going to court might not be the right solution for everyone who is waiting for a family visa application. اما همه یعنی نتیجه موضوعات محکمه بر همه یکسان نیست، به خاطر از اینکه وضعیت فامیلا فرق میکنه. به این معنی که اگر کسایی هستن که منتظر ای هستن که درخواست ویزا برای فامیلشان فیصله شود، به این معنی نیست که همهشان باید که در محکمه برن. So the first step, if this is something that you are interested in, the first step is getting individual advice about your situation from a lawyer. It's really important for a lawyer to be able to look at exactly what has happened with your family's application, understand your case properly, and give you advice about whether going to court is in your best interests or not. در قدم اول، یعنی اگر علاقمند هستین که به عریضه به محکمه ارائه کنین، قدم اول همیسته که درباره دوسیتان یک مشوره بگیرین، درباره همین وضعیتتان از وکیل مشوره بگیرین. یعنی اول باید وکیل همین دوسیتان رو ببینه که دقیقاً چی گپ بوده، همون دوسیه را صحیح بفهمه، بعد از اون براتون مشوره بده که آیا به فایده خودتان است که به محکمه عریضه بتین یا نه. And as Sanmati mentioned, that advice is something that we can help with. We want to be able to give advice, individual advice, to as many people who would like to receive it. But the very first thing that we will need before we can do that is a complete copy of the visa application file that the Department of Immigration holds, and every document that they have on file about your family's application. قسمی که خانم سلامتی پیشتر گفتن، ما به این ارتباط میتونیم کمک کنیم. یعنی همین کسایی که همین مشکل دارن، فرق نمیکنه به هر تعداد که باشه، ما برای هر کدامشان به طور علایده میتونیم مشوره بدیم. اما قدم اول هم است که یک کپی کامل از درخواست ویزتان که فعلا پیش اداره مهاجرت هست و شمول همه اسناد او را باید بر ما بدید. And so if you're interested in getting legal advice, we would really encourage you to make a request to the Department of Immigration for a copy of that visa application file. And you can make that request through a process called Freedom of Information, which we call FOI for short. اگر علاقمند هستین که می کار شوه، یعنی اگر میخواین ما از نگاه حقوقی براتون مشوره بدیم، اول گپ ما میسته که برای وزارت مهاجرت یک درخواست روان کنین که یک کپی از همین درخواست ویزتان او را براتون روان کنه. این از خود یک پروسه داره، FOI میگه، یا پروسه به نام دسترسی به معلومات. And the documents that you get back from that FOI request will allow us to see if immigration have actually taken any steps at all towards processing the visa application, or if there has in fact been an unreasonable delay.
همین اسنادی را که شما در چوکات می پروسه فعایی میگیرین او را که بر ما روان کنید ما او را ببینیم ما میفهمیم که آیا دولت کدام کاری به ارتباط درخواست ویزا کرده و یا که نه به طور غیر منطقی امیر تان. Now the FOI process is simple and free. Anyone can make a request for a copy of their documents. You're entitled to a copy of those documents. And it should not take immigration longer than a month to get those documents back to you. همین موضوع FOI که پیشتر ما گفتیم یعنی دسترسی به معلومات یک پروسه بسیار آسان داره و مجانی است چون هر کس این حق داره که یک کپی از اسناد خود بخواه و از یک ماه زیادتر نباید تال برای کمی اسناد به فراهم کنه. Now we've written up some instructions to help if you'd like to submit an FOI request for yourself. We've written some instructions in both English and in Dari, which can be accessed at that link, which is just in the chat. برای از این ما یک طرز العمل هم جور کردیم که براتون کمک شود. یعنی اگر شما میخواین از طریق FOI اسناد خود بگیرین یک طرز العمل است که به زبان انگلیسی و به زبان دری هست. همین آدرس یا لینک از این در همین بخش گفتگو یا چت موجود است. However, if you would like some help with making a Freedom of Information application, you can come and see us in person at the next information sessions that we'll be holding in Dandenong and in Berwick, and we can help you to submit that FOI application there and then. و اگر که باز هم به ارتباط یعنی به ارتباطی که درخواست از طریق FOI روان کنید با کمک ما ضرورت دارین در جلسات معلوماتی دیگه که یکیش در دندونگ است یکیش در بریک بیاین و به ارتباط ما کمکتان میکنیم که درخواست روان کنید. And then once you have those documents back from the FOI request, please send them to us at the Human Rights Law Centre, and we will review them and we will organise a lawyer to give you some advice for free about whether you may be able to start a court case. دیگه بعد از اینکه اسناد براتون رسید و برای ما روان کنین در مرکز حقوق بشر ما اسناد میبینیم و یکی از وکیلای ما براتون مشوره مجانی میده که آیا این باید که در محکمه عریضه بکنین. And then at that point, you can speak with a lawyer, you can ask any questions, and you can discuss the risks or the benefits of going to court, and you can make that decision about whether that's something you want to do. و در وقت شما میتونید از وکیل مشوره بگیرین سوالای خود پرسان کنین درباره از اینکه خودی چی خطراتی شاید داشته باشه چی فایده هایی داره براتون معلومات میده و در آخر خودتون فیصله کنین که در محکمه عریضه میتونید. But just to reiterate that this Freedom of Information request for your documents is really important because we can't give proper legal advice about your situation unless we know exactly what immigration have been up to, what they've been doing while you've been waiting. So this is the really important first step. باز هم میگم تکرار میکنم که همین درخواستی که از طریق FOI یا دسترسی به معلومات میشه این مهم است به خاطر از اینکه اگر ما نفهمیم که اداره مجرد تابال چی کرده و در این مدت که شما منتظر بودین چه کارهایی شده ما نمیتونیم که یک مشوره صحیح براتون بدیم بنابراین این موضوع مهم است. Adil, if we could jump to the next slide, please. Now, if you're not sure whether all of this applies to you, I just wanted to run through a really quick hypothetical example of the kind of situation we're talking about and what the first steps might look like for a family in this situation. اگر که شما مطمئن نیستین که خب همین گپا اصلا برای شما مناسب است به درد شما میخوره من میتونم که به طور فرضی یک مثال فرضی رو براتون پیش کنم درباره یک همین وضعیت که ما در صحبت میکنیم درباره همین که مثلا یک فامیل آیا این موضوع بهش کمک میکنه یک مثال فرضی است. So say Ali is living in Dandenong on a permanent protection visa. His wife and his children are now residing in Pakistan and he misses them very much and he would like to bring them to Australia. شما تو فرض کنید که یک نفر به نام علی در دندون راسته ویزای اینا ویزای پناهندگی دائم است و خانمش و اولادش در پاکستان است و این پشت اونا زیاد دق شده و میخواد که اینا رو تا استرالیا بیارن. And so in say 2016 or it could have been 2017 or 18 or 2019 Ali's wife Zara applied for a partner visa for herself and for the children and at that time they sent
lots of supporting documentation with their visa application. So they sent all their identity documents, the evidence of their relationship, everything their lawyer told them to provide for the partner visa. و فکر کن که مثلا خانم همین نفر به نام زهرا در سال 2016 یا فرقی نمیکنه 2017 بگیم 2018 یا 2019 یک درخواست ویزای همسر را در اداره مهاجرت روان کرده که برای خودش و اولادش ویزا داده شود و اسنادهای بسیار زیادی را برای به می ارتباط در اداره مهاجرت روان کرده، مثلا اسناد شناسایی، نکاح خط و هر چیزی که وکیل گفته روان کرده. But nothing has happened for years. So Ali often calls immigration asking for an update. He waits on hold for a really long time, only to be told that there's no news, there's no update. And Zara is really tired and frustrated, and she just wants to finally join Ali in Australia. اما بابت از اینکه همه اسنادها روان شده چندین سال طی شده اما هیچ خبر و احوال نامده. علی هم باز وقت زنگ میزد در اداره مهاجرت، اول خب بسیار زیاد طول میداد تا یک نفر تلفن جواب بده و در آخر برش میگفت که نه کدام خبر و احوال نیست. زهرا بسیار خسته و بسیار اعصابش خراب و به خاطر از اینکه میخواد که بیا همراه شوهر خود یک جا شود استرالیا. So Zara and Ali decide that they want to get some legal advice about their options. And so Ali submits a request through Freedom of Information for a copy of the visa file. بنابراین زهرا و علی تصمیم میگیرن که یک مشوره حقوقی به ارتباط بگیرن که ببینن اصلا کدام راهی هست یا نه. قدم اول همین است که از طریق پروسه دسترسی به معلومات یا Freedom of Information یک کپی از امو درخواست در تقاضا میکنن از اداره مهاجرت. When he gets those documents back, he sends them through to the Human Rights Law Centre for review. اسناد که برش آمد همین اسناد برای دفتر ما یعنی مرکز حقوق بشر روان میکنن که وکیلای ما ببینن. So lawyers at the Human Rights Law Centre will now review those documents and set up an appointment to give Ali and Zara some advice about their options. If they decide that they want to start a court case, the Human Rights Law Centre will help them to find lawyers who can provide free legal help with this. و وکیلا دفتر ما یا اسنادها یا دوستای علی و زهرا رو میبینن و بعد از اونها یک نوبت جور میکنن که یک مشوره برشون بدن درباره از اینکه خب چی راه حلایی وجود داره و اگر اونها فیصله کنن که ما میخوایم که سر دولت عریضه کنیم در محکمه، وکیلای ما برشون مجانی کمک میکنن. Next slide, please, Adele. So if Ali and Zara's situation sounds familiar to you and this problem is impacting your family, please do come and join us at one of our in-person sessions. At these sessions where we can see you face to face, we will answer as many of your questions as we possibly can, since we don't have time to do that tonight. And we can also help with those Freedom of Information applications. اگر که همین وضعیت علی و زهرا رو که ما گفتیم وضعیت شما یعنی تقریبا به همین قسم است و این موضوعی که ویزاها زیاد فال خورده است سر شما تاثیر کرده، لطفا در یکی از این جلساتی که به شکل حضوری برگزار میشه که پیشتر گفتیم در اون جلسات بین که به طور حضوری با شما صحبت کنیم و سوالاتتون رو جواب بدیم، چون امشب وقت نیست که سوالا رو جواب بدیم و به ارتباط درخواست FOI یا دسترسی به معلومات هم براتون کمک میکنیم. Now, the dates and times and locations of those in-person sessions are up there on the screen, and we will also make that information available on our website and our social media. But we would love to get an idea of how many people are coming down to join us. So there should be a poll that is popped up on your screen. If you're planning to come down to one of these sessions, could you please let us know which one you think it might be? That will just help us to plan. خب تاریخ، وقت و آدرس همین دو جلسه معلوماتی را در صفحه میبینین و این را در وبسایت خود و همچنین در صفحات اجتماعی نشر میکنیم و ما میخوایم بفهمیم که چند نفر در این جلسات اشتراک میکنن. از این خاطر یک رأیگیری انداختیم در اینجا. لطفا در اینجا اعلام کنین که آیا من و در کدامش اشتراک میکنین. به خاطر همین است که خب ما بفهمیم که چه تعداد من که یک پلان صحیح داشته باشیم. Now, if you prefer just to submit your own Freedom of Information request and you don't need our help with that, then that's wonderful and that's fine. You don't need to come down to these in-person sessions, but if you have any questions or you need some help, please do come down and see us.
اگر که خودتان میخواید نمو درخواست افای روان کنین و با کمک ما ضرورت ندارین که فوق العاده خوب است، دیگه ضرورت نیست که در جلسات بین. باز هم اگر کدام سوال داشتین یا با کدام کمک ضرورت داشتین در خدمتتون هستیم. All right, thanks, Adil. We might close that poll if we can. Now, if you are coming down to see us at one of the in-person sessions and you would like some help with the Freedom of Information application, there's just a few things that we'd love for you to bring with you so that we can do that application on the night. اگر که یکی از این جلسات حضوری اشتراک میکنین و به ارتباط درخواست دسترسی به معلومات یا افای و کمک ضرورت دارین، یک چند چیز اگر همراه خود آورده بتونین نموش براتون کمک میکنه. So the first thing is the visa application number from the partner or the child visa that you're waiting on. So this is a reference number that you should be able to find on any letters that you have from immigration. If it's easiest, you can just bring those letters in with you. اول من نمبر درخواست ویزا است که برای ویزای همسر یا ویزای کودک که منتظر هستن فیصله شه، همون نمبر لطفا همراه خود بیارین. مثل یک نمبر رفرنس است که در نامه‌هایی که وزارت مهاجرت براتون روان کرده همون نمبر درج شده، یا اینکه آسان است که همون نامه را همراه خود بیارین. And then if you could also bring a copy of an ID or identity document for yourself, if you are the sponsor, also for the person who is the visa applicant, so that might be your partner, and identity documents for any children that are also included in the visa application. و همچنین اسناد شناسایی برای خودتون که چون اسپانسر هستین اسپانسر میکنین و کسی که درخواست ویزا داده، مثلا همسرتون و همچنین اولادایی که درخواست ویزا شامل هستن، اسناد شناسایی اینا رو هم گرفته بیارین. And the final thing that that we will need to make a freedom of information application is a signed permission form from the person who is the visa applicant. So that might be your partner, confirming that they give the Department of Immigration permission to release those documents to you. So we've prepared an example of what that permission form might look like in those FOI instructions that you can access online. و موضوع آخر همین است که این موضوع آخر به ارتباط همین درخواست افای است که یک فرمی است که همون کسی که درخواست دهنده است او باید امضا کنه که اجازه میده وزارت مهاجرت که همین اسنادا را براتون روان کنه، که به می ارتباط دمو طرز العملی که ما پیشتر گفتیم که در اینترنت هم ما انداختیم، اونجا هم دقیق گفته شده که چی است. All right, wonderful. Yeah, we might just jump to the final slide. Thanks, Idil. All right, so just to wrap up quickly, I want to say thank you very much to all of you for tuning in. We appreciate your time. We're really pleased to have you here with us. We know that this is a really big issue across the community, impacting thousands and thousands of families. So if you are interested in taking action, we really hope to hear from you. خب ما دیگه گپا رو همینجا ختم میکنیم. تشکر از همه شما که در این جلسه اشتراک کردین، وقت خود بر ما دادین. ما میفهمیم که یک موضوع بسیار مهم است، سر بسیاری مردم تاثیر کرده، چون پیشتر گفتیم ده ها هزار نفر یا در منتظر همین درخواست هستند و اگر علاقمند باشین که ما میتونیم که یعنی اگر میخواین که ما یک اقدام بکنیم، ما منتظر هستیم که از شما بشنویم. If you've got any questions about the in-person sessions or about making an FOI application or anything else, you're really welcome to send us an email. Our email address is there on the screen, so please do get in touch. و اگر که سوالای دیگه دارین به ارتباط همین جلسات حضوری که ما گفتیم و یا به ارتباط درخواستی که برای افای داده میشه، میتونین برای ما ایمیل کنین. آدرس ایمیل ما در صفحه میبینید. I'd like to say an enormous thank you to Sabi for his words earlier this evening, and also to Hamid for his incredible interpreting throughout the night, and also to Ashley and Southeast Monash Legal Service for hosting us tonight. من تشکر میکنم از آقای زبی که در اول یک صحبت‌های بسیار خوب کردن، حامد که بسیار خوب ترجمه کرد و همچنین خانم اشلی از دفتر ساوث موناش لیگال که میزبان همین جلسه بودند. And I'll just quickly pass back to San Marti before we wrap up.
پیش از اینکه گپا رو ختم کنیم باز هم از خانم سلمتی دعوت میکنیم که صحبت. Thank you, everybody. I'd like to also repeat everyone's thanks. And I just wanted to tell everybody that I've typed answers as fast as I can in the Q&A. So we've answered 9 or 10 questions there. Hopefully everyone gets the idea, but I've missed a couple of questions that have to do with a common theme, which is people waiting for more than a year, even after they've done their health checks and their biometric checks for their family visa application. و بازم تشکر میکنم از همین کسایی که در این جلسه کمک کردن. ما بعضی سوالایی که در بخش سوال جواب بود کوشش کردیم که بسیار تست جوابش نوشته کنم. فکر میکنم 1 9 یا 10 سوال جواب دادیم، امید که کمک کرده باشه. اما شاید که 1 2 3 سوال هم که از نتونستیم جواب بدیم. یک موضوع بسیار عام را سوال کردن که کسایی هستند که بعد از اینکه معاینات صحی و بایومتریک شده هنوز هم اضافه تر از 1 سال است که در انتظار هستند. I wanted to apologize for not answering all of the questions, but to let everybody know that that is extremely common, that we've heard a lot of stories of people waiting 1, 2 or more years, even after they've done their health checks. من معذرت میخوام که همه سوالا را جواب دادن نتونستم، اما همین که براتون بگم که یک بسیار موضوع عام است، یعنی بسیاری کسا همین وضعیت دارن که 1 سال یا حتی 2 سال زیادتر از همین معاینات صحی تر میشه هنوز هم ویزا درک نکنه. We would very much like to help people who are in that position. So if you're in that position, as Josie said again, please download our guide through the link we provided, apply for your files and get in touch with us by email. ما بسیار خوش میشیم که کسایی که در این وضعیت هستن کمک کنیم. اگر شما هم در این وضعیت هستین، قسمی که پیشتر جوسی گفت، لطفاً همون راهنما را، ورق راهنما را از همون لینک یا آدرس که هست بگیرین و همراه ما از طریق ایمیل با تماس شوین. If that is all too much and you would prefer that we do it, come and see us on the 19th or the 24th of July. We would be delighted to help you apply for your own files, so you don't have to do it yourself. اگر که همین کارم برای شما سخت است، میخواین ما کمک کنیم، صحیح است. ما 2 جلسه داریم، یکی در تاریخ 19 یکی در تاریخ 24. لطفاً در اون جلسات بیاین. بسیار خوش میشیم که خودتان به ارتباط کمک کنید. So thank you very much, everybody. We look forward to seeing you. This is just the beginning of the process. We are here to support with these applications. So reach out to us in any way you can. و باز هم از همینتان تشکر میکنم. دیگه این شروع کار است. ما به ارتباط میخوایم براتون کمک بکنیم. لطفاً همراه ما باشید. I'll just say thanks everyone for attending. I know that it's a lot of information and we're, as Sanmati said, we're very excited to continue helping you with this. You can please come to the sessions in person if you have more questions or if you need help with your FOI. In the meantime, feel free to email the email address or you can contact SMLS and we can register you for that session and look forward to working with you to resolve some of these issues. من مثلا تشکر میکنم که در جلسه اشتراک کردم. معلومات بسیار زیاد گفته شد. قسمی که خانم سلمتی گفتن ما خوش میشیم که بعد از این هم براتون کمک کرده بتونیم. اگر خواسته باشین، اگر کدام سوال دارین، در جلسات حضوری ما بیاین و یا اگر به ارتباط همین موضوع دسترسی به معلومات که ما اون FOI میگیم، اگر کمک میخواین در این جلسات بیاین و تا وقت همراه ما از طریق ایمیل هم با تماس شده میتونین یا در دفتر ما به نام SMLS بیاین که ما شما را برای راجستر بکنیم. منتظرتان هستیم. I will send the recording of this out to everyone who registered for the session. If you know someone else who would like a copy of it, feel free to get in touch with us and we'll send it to them as well. دیگه این جلسه رو ما کپی کردیم. کسایی که خود راجستر کردن بر از او هم بر از اونا میتونم روان کنم. اگر یک کپی از این خواسته باشه تماس بگیرید. Thank you and good night. تشکر و شبتون خوش.